Амма вайна, цуьнан умматана, йиъ бен кхин дегӀ да ца мага, йиъ хьан мича дахьара вай. Йош йолчух кхоьруш Далла дохкуш ду адам. Делахь а, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан 11 хӀусамнана а яра, цара царна массаьрций хаза юкъаметтиг яра. Цхьа а дӀатесна а яц, цхьа а чийгӀина а яц, цхьа а йитина а яц. Вай адам галдаьлла хӀун ду? И шен зуда идеальна хила еза моттара массо а мангахь. Хьо ву идеальна. Хьалха хьайга хьажа, хьо вуй идеальна. Хьо вуй кхачам боллуш Делан Элчанна тӀаьхьа оьзда, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ламазица, мархица, оьзда хиларца, мотт ларбарца, бӀаьрг ларбарца, гӀиллакхца, гӀуллакхца, яхьца, юьхьца. Хьо вуй хьажа веза хьалха. Вац тӀаккха. Делан Элчан хӀусамнана уггаре хьалха цо ялийна Хадижат яра, Дела реза хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа Ӏайшат ю, Хьафсат ю, Савдат ю, тӀаккха Джахьшан йоӀ Зайнаб ю, тӀаккха Хузайматан йоӀ Зайнаб ю, шина хӀусамненан цӀе Зайнаб хилла, цхьаъ Джахьшан йоӀ ю, цхьаъ Хузайматан йоӀ ю. Умм Саламат ю, ХӀинд аьлла цӀе хилла цуьнан, Умм Хьабибат ю, цуьнан цӀе Рамлат ю, Маймунат ю, Хьарисан йоӀ, Джувайрият ю, иза Хьарисан йоӀ хуьлу, кхечу Хьарисан, Сафият ю. Уьш Элчан хӀусамнана хилла бу уьш, уьш вайн нано лоруш бу уьш, бусалбачу нехан нано лоруш бу уьш, Дела реза хуьлда царна. وقد مات عن تسع منهن. Делан Элча дӀакхелхачу хенахь, цуьнан буха йиснарг исс хӀусамнана хилла. Бохург ду, и дуьнен чохь волуш ши хӀусамнана елла цунна. И мила ю? Зайнаб ю, Хадижат ю. Хадижат юьхьахь Маккахь волуш кхелхина, важа тӀехь ву кхелхина. И шиъ дӀакхелхина, важа исс уьш бухахь йолуш Делан Элча дӀакхелхина, Ӏалайхиссалату вассалам. وقد عاش رسول الله صلى الله عليه وسلم مع زوجاته الطاهرات. Оцу шен оьзда хилла болуш болу шен дика хӀусамнаношца цхьаьна вайн Элча ваьхна хьуна حياة سعيدة طيبة, ирсе а долуш, цаьрца юкъаметтиг хаза хиларца, мерза а долуш дахар дахьара цо цаьрца цхьаьна дӀа. تمثل تطبيقا عمليا دقيقا لقوله تعالى: وعاشروهن بالمعروف. Дала аьлла хилла долуш долу деш тӀедоьгӀна, шу дехийла шайн хӀусамнаношца цхьаьна хаза дехийла шу. Дика дехийла шу, хӀумаш ца лехьош, девнаш ца дохуш, къинхетаме долуш, вовшех кхета гӀерташ, вовшех цхьадолу хӀума тардолуьйтуш, массо а хӀумаш ца лехьош. ТӀедоьгӀна дара вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وعاشروهن بالمعروف аьлча, Дала Къуръан чохь маъруф царна дехийла шайн хӀусамнаношца аьлча, маъруф бохург ду: كلمة جامعة لكل فعل وقول وخلق نبيل. Массо а хаза хин долуш долу гӀиллакх, массо а хаза хила болуш болу бох, массо а хаза хила долуш долу къамел ша дерриге чулоцу боху, аса маъруф боху дашо. Бохург ду, къамелций оьзда хила, къамелций эда хила, къамелций дика хила, шайн леларций дика хила, гӀиллакх леладе цаьрца царна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. والنبي صلى الله عليه وسلم كان خير الناس في التعامل مع زوجاته. Ткъа вайн Элча шен хӀусамнаношца дика хиларехь уггар доккха масал дара иза. Уггар шен хӀусамнаношца дика верг вара иза. И муха хир вацара иштта? Ша кхайкхам беш верг ма вара иза. Ша аьлла хила волуш волу: خيركم خيركم لأهله. Шух волехь верг шен доьзалш, шен хӀусамнаношца дика верг ву шуна, аьллера цо. И олуш вара иза асхьабашка: وأنا خيركم لأهلي. Шуна юккъехь шайн доьзалца уггар дика верг ша а ву шуна, алара цо. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хеташ. Цундела вай джахилийя, цхьа жохӀалалла ю вай цхьаболчу нехан, и хӀусамнана, иза чегӀо еза моьттуш, иза сийсаз ян еза моьттуш, и кхеро еза моьттуш, и охьатаӀо еза моьттуш, цуьнах лай ян еза моьттуш, и яцийна, яцийна е еза моьттуш. И рицкъа цо даккха деза моьттуш бу цхьаберш раз белла. И ара а яьлча, массархьа массо а ма дойтуш. ХӀа, хьоьга лай е аьлла елла яц шариӀато хьан Ӏуьналла иза. Хьоьга лай е аьлла елла яц иза. Цуьнан Ӏуьналла де, цуьнан долу де, цуьнан сий де, цуьнан пусар де, цуьнан долу де, цуьнан яа е, мала е, кхаба а кхаба, цуьнан хьакъ дало аьлла. Оцу бакъонашца, оцу бехкамашца яьлла ю хьан долу. Делан къамелаца, Делан дашца. Цундела цуьнца дика хилар иза оцу лайнехь ийман хилар ду. И лай ийман долуш хилар ду, шен хӀусамнанца дика хилар. Шен хӀусамнана дола дар, цуьнан Ӏуьналла дар, цунна тӀехь ревна хилар. И хьан-хьанне ца гайтуш, мича-мичахьа ца йогӀуьйтуш, цуьнан дола дар, балха йогӀуьйту бохуш а яьлла, хьеха а ма де, рицкъ даккха дезаш верг стаг ву. Ара а ваьлла, рицкъ доккхуш верг стаг ву, зуда яц. Зудчун декхар дац ара яьлла рицкъ даккха. فكان صلى الله عليه وسلم حلو المعاشرة لزوجاته, шен зударшца Ӏаравахар чӀогӀа мерза долуш вара хьуна иза, цаьрца юкъаметтиг чӀогӀа хаза йолуш вара хьуна иза. Цуьнан дахар, цуьнан сират дӀакего долийча, и хьан гучу долу хьуна баха. ولو اقتدى الناس بالنبي صلى الله عليه وسلم في تعامله مع زوجاته, адам ма Делан элчанна тӀаьхьадозуш далахьара, шайн хӀусамнанос йолуш йолу юкъаметтигаш, Делан элча санна, уьш шайн хӀусамнанос дика балахьара, дуккха а тахана вайна хьагуш хила долуш долу, тахана вайна хьахезаш хила долуш долу, дуккха а там боцуш долуш долу, оьгуш хила долуш долу хьелаш хир ма дацара. Хир дацара уьш. فإن المرء يعجب من كثرة ما يرى ويسمع ويقرأ من مشكلات الزوجية. Хьо хьажа а волавелча, хьо ладегӀа а волавелча, тӀаккха оцу хӀусамнанош, хӀусамдайш, царна юкъахь долуш долу хьелаш хьо кего а волавелча, стаг хьеравоккхуш, хьайре веш хьал ду тахана дӀадоьдуш дерг. Харцо. Харцо. Харцо ян мегар дац. Зулам дан мегар дац. Цхьаверг арарчу нахана зулам дарх ларло, а зулам дан мегаш ма дац, цо дина долу доӀанна, цунна Дала жоп лахь, цо дина доӀанна а, тӀаккха Далла юкъахь цхьа а пардо дац аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо дина доӀанна, цо хӀаллаквийр ву Дала, цо сийсазвийр ву Дала. Цо Делан неӀалт кӀелгӀур ву олий, цхьа адаман, нехан адаман, арахьа долу адаман зулам дарх ларлуш верг хуьлу, шен чу ваханчу хенахь шен хӀусамнана зулам деш хуьлу. ХӀусамнана зулам дан мегаш ду. Я хьан хӀусамнана хиларца, хилле хьалха хьан бусалба йиша яра иза. Хиллачул тӀаьхьа хьан бусалба йиша ю иза, юха хьан хӀусамнана а ю иза. Цуьнан зулам дан а ца мега, цуьнан гӀийбат дан а ца мега, цуьнан тӀехь буьхтан дина харцо кхолла а ца мега. И атта хета а ца мега, и сийсаз ян а ца мега, цуьнан дена ала а ца мега, нанна ала а ца мега, цуьнан тайпана токхаман ала а ца мега. Ша дерриге къинош ду уьш. ГӀийбат моццул доккха ду ма хаьа, буьхтан моццул доккха ду ма хаьа. Адам атта хетар, ша лакхара хетар, адам сийсаз хетар, мел доккха иблис гӀиллакх ма ду иза. И ша дерриге и белхаш, ша шен хӀусамнанас мегар цхьаболча, и хӀара-м сан долахь яра, хӀара-м сан лай яра, хьуна сайн луъург ала, хьуна сайн луъург дийца, хьуна сайн луъург дан йиш вац. Вац хьуна. Арахь чул а кхин чӀогӀа вац хьо зулам дан йиш йолуш санна. Цундела тӀехь само ян еза. Кхойкхе.